Geiriau fel yna sydd wedi gwneud Rhys Griffiths yn bêl-droediwr mor arbennig. Mae wedi roi'r bêl na'n yr rhwyd 54 o weithiau y tymor yma, 38 o'r rheini yn y gyngrair, tipyn o gamp. Mae'n neis i wario da Rhys fel ni, achos ni'n gwybod mae moyn ennill y bêl, mae moyn cael y bêl, a mae moyn chwarae gyda'r bêl, a mae moyn sgori goliau amser, dyw e ddim yn sgori goliau, mae'n upset â hynna. Well, he's not getting away from that. I think everybody striker like Rhys is a manager's dream. For the last 2.5 years that he's been with the club, he's been with myself, I think he's nearly scored nearly over 125, 130 goals. Rheini sy'n gymwys i gystadlu yn yr esgid aur ydy'r rheini y chwaraewyr hynny sydd yn chwarae yn yr uwch gyngreiriau drwy Ewrop ym mhrif gyngrair eu gwlad nhw, a wedyn pwy bynnag sydd yn sgorio'r nifer mwyaf o goliau ddylsa ennill y gystadleuaeth, ond dim yn gweithio felly. Mae yna ryw fformiwla sydd wedi cael ei ddyfeisio dros 10 mlynedd bellach mwyn trio gwneud o'n 10. Os ydych chi'n chwarae enghraifft yn yr uwch gyngrair yn Lloegr, lle mae'r safon i fod yn uwch, yna ydych chi'n cael 2 bwynt am bob gol, felly os ydych chi'n sgorio 10 ar 20 o goliau mewn tymor, ydych chi'n cael 60 o bwyntiau. Ac yng Nghyngrair Cymru, lle maen nhw'n meddwl bod hi'n llawer haws sgorio goliau gan bod y safon efallai yn is na'r hyn ydy o mewn cynghreiriau eraill, ydych chi mond yn cael 1 pwynt am bob gol, felly mae rhaid sgorio dwywaith gymaint o goliau mwyn cystadlu ar Ronaldos y byd yma i geisio mynd am yr esgid aur. I don't score many spectacular goals or individual goals. The odd 1 or 2, but not many. And most of my goals come from a team effort where they put the ball in the right area after a lot of hard work. So we're subject to our own successes, really. Mae wedi sgwri 54 o goliau y tymor un mor belled, a mae'n mynd yn dda, a mae phawb o boen cyfweliad y fe. Mae ennill tlws yr esgid aur am sgorio y mwyaf o goliau i bêl-droediwr yn fwy o werth na'r Oscars i actorion, oherwydd mae'n rhywbeth mae'r unigolyn wedi llwyddo i wneud, yn hytrach na phleidlais neu farn eraill amdano. Mi gafodd y gystadleuaeth yma i sefydlu union 40 o flynyddoedd nôl yn hymor 67-68, ac yr enillydd bryd hynny oedd Eusebio yn asgorio, os dwi'n cofio'n iawn, 42 o goliau i Benfica yn ystod y tymor hwnnw. It's a fantastic feeling to have my name up there with people like Ronaldo and Torres and Adebayor. It's fantastic for someone from the Welsh Premier League, but you've got to take it with a pinch of salt as well, and I realise that I'm lucky to be in that company. Ond nid Rhys Griffiths yw'r unig Gymro i sgorio digon o goliau i ennill y wobr. Mae fydd ar rhaid cynnwys Ian Rush, wrth gwrs, mi nath o ipio'r esgid yn hymor 82-83 pan sgoriodd o 32 o goliau bryd hynny. Ac wedyn mae gennych chi bobl fel Mark Lloyd Williams neu Hughes, wrth gwrs, sydd wedi bod yn brif sgoriwr Ewrop 2 waith. Pan nes i sylweddoli gold rester, bod fi'n mynd i ysgrif fel Thierry Henry, David Trezeguet amser, ac oedd fi ennill cwpan y byd efo Ffrainc. Oedd hi'n anrhydedd achos gwylio'n ar y teledu di bod dros y blynyddoedd, ac bod hi'n braf iawn bod yn y rhestr ac bod i'ch i penw, ond y system ffactora yn golygu fwy adanyn nhw. Ymuno mi nawr, mae Mike Davies sy'n hen gyfarwydd â hyn fel sylwebydd Radio Cymru. Mike, mae'r tîm yn gwneud yn fendigedig yn dod mor bell yn bencampwriaeth. Maen nhw'n llawn heiddi'r fuddugoliaeth, ni am nhw'n llawn heiddi'r bencampwriaeth. Maen nhw wedi chwarae'n wych trwy gydol y tymor. Fel ych chi'n gallu gweld, mae gennym nhw cefnogwyr brwd hefyd. Mae gymysgedd o bobl ifanc a phobl profiadol yn y tîm. Peter Nicholas yn arwain, Craig Jones yn chwaraewr ifanc bendigedig. Cymysgwch nhw wedyn gyda Mumford a Cobi Ziero ac Andy Legg yn y llinell canol. Ond yna Rhys Griffiths yn y llinell flan, blaenwr gorau'r gyngrair yn sicr. Chwarae teg i chi. Wel, un sy'n gwybod popeth am hyn, wrth gwrs, Mike, chwarae teg fe yw'r gais gael ei gorau. Ond Angharad, wedi clywed rhyw si bach, mae ni ar wedi saith sy'n gyfrifol am lwyddiant y tîm. Wel, yn sicr ma' na si. Diolch yn fawr i ti, ni a lot fawr o fwrlwm fyna yn Llanelli. Nawr te, os ych chi'n gefnogwr brwd o bêl-droed i'r graddau, ych bod chi'n mynd ar wefan y Ffederasiwn Rhyngwladol, FIFA.com, fe fysech chi wedi darllen yn newydd syfrdanol, mae y cwmni yma, Tinopolis, sy'n gyfrifol am lwyddiant tîm pêl-droed.
pêl-droed Llanelli. A few years ago, Llanelli were a modest outfit until a takeover by media producers Tinopolis transformed their fortunes. Well, bysen ni wrth y modd yn cymryd clod personol am lwyddiant tîm pêl-droed Llanelli a Rhys Griffiths wrth gwrs a chael fy holi yn gyson o'r sgorio golissimo. Ond yn anffodus, allwch chi ddim credu popeth ar llenwch chi, hyd yn oed ar wefannau swyddogol.